Because there's no need for negotiation now. Ipi negotiate ibol le jong tua. Lekha ipe lut tau chu la. Please open iti u chu. There is nothing to negotiate. Guwahati a kihoulhahna mipi koma kiphongdoh lou khat chu tuni lha in seidoh le. MLACC in CSO le SO ho in hung kihou uvin lang. Hitabanga chu political movement a dinga, phachom dinga, mipi kithutoh tah a, MLA ho ki resign tauvin nati uva ahile, we are ready, kiti chu. SO ho hi MHA thu thu na nung uve akiti hi kijai jeng ahi. Kei mudan chu ahile, SO table a kilhun phat hin boxing ring ahi tapon, Kula Lamhang Singh sei tabang in le, chess board joh kiche mai tan. Hiche chess board kichepna chu, gal ijona khat u chu, athua thupi khat chu. Preamble SO agreement a, there will be a negotiated political settlement within the Constitution of India within a time-bound frame. Ti pa chu, alut pa chu, thil kidang hi chu. Hichu chu chess game a ijo chu, boxing a ijo thei lou pi chu.